Niya pababayin yan, tol. Sige, breed niya. Kalikuran tayo. Sige lang, palag niya. Sige, palag. Tara, labas tayo. Wala mag-reso, labas na. Sige lang, palag niya lang. Marami kayo sa labas, pre. Sige lang, palag niya lang. Sige, palag pa. Sige, palag niya. Sige, tara, tayo, pre. Labas tayo. Sige, tapak lang, ano. Teka lang. Gumagalaw yung Phoenix, eh. L1 tayo, pre. Tapak L1. Sige, tapak L1, pre. Tapak L1. Sige, tapak L1. 3, 4. SG na sa R1. Sige, L1. Tapak L1. Nasa front page yung ano eh. Phoenix eh. Sige, tapak na. Sige, pasok na. Rekas lang par. Antay natin mag-clash yan, tol, ha. Wait lang, teka lang. Rekas na. Sige, rekas. Okay na par. Di tatang magbabangga. Front pick ba din ha? Pasok nga, pre. Kaliwa side kayo pumasok, pre. Harap sa may mid lang. Harap sa front mid lang, pre. Harap ha. Harap lang sa front mid. Hindi ko sinabi sumagad kayo, ha. Tira harap. Kabilang side naman, pre, oh. Kabilang side, oh. Sige, palag nyo. Sige, palag nyo pa. Sige, nakaka-counter yung bumababa. Nakaka-counter, oh. Kaliwang side, pre. Harap kaliwa, oh. Sige, bridge pa. Sige, palag pa. Kaya pa yung tulo. Nakikita ko yung MP sa PK notif, tolo. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Kaya pa yung tol. Sige, palag nyo pa. Sige, palag pa. Hawak mo dito, tolo. Tirahan nyo nga, tol. Bridge nyo pa. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Sige, clean up pa. Push nyo, tolo. Sa may bilog, tolo. Habol nga kayo sa L1, tol. Yung mga namatay, tol. Yung mga hindi na-reso, tol. Na-reso wala. Hiyatar, pre. Galing arawan, pre. Harap arawan. Tira harap lang ulit, tol. Tira harap lang, pre. Sige, break, palag nyo. Sige, palag. Sige, naipit na tayo. Sige lang, palag nyo. Sige, palag. Sige, palag. Labas tayo ulit. Sige lang, labas lang. Sige lang. Sige, labas lang. Palag nyo dyan, pre. Yung mga natitira dyan, pre. Palag nyo lang. Nagpa-laser na sila. Sige. Sige lang. Backmid nga, tol. Backmid. Sige, rekas lang, pre. Anong ito, pre? Last touch ba to? Last soldier, pre. Okay, sige. Sige lang, pre. Paano nga? PMF nga. MF. Sige, PMF tayo. Tago sa kabila, ah. Sige, PMF. Wala pa namang clashing yan, eh. Sige, PMF na. Pare ka sa laser, bro. Eto, pre, uto kaliwa side, pre. Makakat to, pre. Sige, bridge nyo. Gago, sarap na to, pre. Sige, palag nyo, kaliwa side, pre. Sige, palag nyo pa. Sige, sagad nyo pa, pre. Angat kayo hanggang taas, pre. Ang mga nabaway dyan, pre. Sige, palag pa. Sige, push yan, tol. Push yan, tol. Sige, Phoenix lang yan, eh. Angat. Sige, palag nyo. Ito, push nyo pa to, pre, oh. Diretso nga, pre. Macro ka nga sa ano, pre. Party nga tayo. R1. Tingin sa macro. 3, pasok loob, pasok na box, pre. Hitter labas na nga. Tira loob nga, pre. Hawakan nyo nga to, pre. Hawakan nyo nga sa loob, pre. Pulado na yung tol. Pula na yung mga tol. Sige, palag pa. Sige, pusin nyo. Breed na nga dyan. Harapan nyo lang yung box, tol. Sige, breed nyo pa. Sige, tirahin nyo pa. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Sige, palag. Sige, wala, labas tayo. Labas tayo, para dito. R1 na naman po. Hindi na nagbago. Sige, palag nyo. Sige, palag. Sail trap. Hard dish ito. Okay na par. Pa-front beat nga, pre. Front beat. Isa lalayo. Pa-front beat. Bumitaw Phoenix, ha? Yun na nandun doon. Bumitaw, Phoenix. Oh, bumitaw. Paano nga tayo, pre? Papalaser tayo. Teka lang. 3, 2, 1, palaser nga, pre. Baba nga. Palaser. Sige, palaser, pre. Ladaan tayo ng arto. Ito, laser, pre, oh. Laser, pre, bumangga na naman, tol. Tangin na, paputokin nyo, tol. Sige, palag. Ubus na naman yan, tol. Sige, bridge. Pareso nga. Pareso, sagad nyo hanggang MF, tol. Ay, sige, ito, tapalan nyo lang yan, pre. Tapal. Sige, tapal pa. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Breed pa dyan, tol, oh. Sige, palag pa. Sige lang, palag nyo. Tara, labas tayo ulit. Parang kung di lang mapatay nila. Sige lang, labas ulit. Sige lang. Yung mga na-delay sa front mid. Pinatay ng ano. Ay, yung mga natira, no? Sige lang. Pansinin nyo lagi, may isang nald na dumidikit. Sige. Ay, papansin doon yung mga hitter, tol, ha? Papakil nung ano, ah. Tol, paano nga kayo, tol? Pa-L1 nga kayo. L1. Gano'n kayo ng ano, mag-hide names kayo para makita nyo yung kakampi lang. L1. Sige, rekas nandito. Para tayong kasabay dito. Pre, may Phoenix dyan, tol, ha? Tingnan lang. Meron. Sige lang. Tara na, bababa na. Palaser na. Pa-MF to, tol, MF flashing na ito, tol. Sige na, pa-laser, pre. Pa-MF na.
Sige, 5 pre. Kanan side tol, kanan side tol. Pasok nga pre. Pasok nga pre. Puputok ko yung ulit pre. Sige, busin nyo. Clean up. Pasok kanan pre. Sige, pasok kanan. Sige, pre, naka-counter pa to tol, Naka-counter pa to. Reso nga kayo. Sige, palag pa. Sige, naka-counter pa yung mga resetter nila. Sige, busin nyo. Parto nga pre. Angat nga R2. Sige, angat. Sige. Pare kasi di bot pre. Tara, pa-R1 na. Di pala nadidibop dito, no? Tara, pa-R1 na. Hindi, walang debuff. Phoenix na R1. L3. Pa L3 yung ano, Phoenix. Tara nga pre, pa L1 nga, L1. Sige, L1 tayo. L1. Sige lang. Tara pre, paano na pre, parekta na L3 pre. Ito totoo. Ito pre, cut nyo na pre. Cut nyo na. Sige, cut nyo. Sige, cut nyo pre. Maaabutan pa natin yung clash niyan tol ha. Maaabutan pa rin clash niyan pre. Sige na, pa L3 na pre, pa L3 pre. Tangina, pagka sa backmid ang puta mga gago eh. Ito pre, tira harap lang muna pre. Sige, bridge nyo. Wala kayo pa-bypass dyan tol ha. Sige, bridge nyo pa. Sige, balag. Sige, naka-counter pa yung mga setter nila tol. Trabaho FS kasi, mga reso nga kayo. Sige, bridge pa. Sige lang palag. Tangina, may SG na rin. Sige lang palag. Tara, wait, labas tayo. Tayo, pit. Labas. Saba. Sige lang, Nice run. lang. L1 na ano, L1. Ay, wait lang. L1 Phoenix pare. Front mid tayo. Ibigyan na. L1 Phoenix ah. Sige, front mid. Sino to? Ulay na. Isang Phoenix yun. Tara, payaw na nga pre. Rekas nga. Tara, birayin nyo na nga dito pre. Birayin nyo to. Kills din yan pre. Putang ina. One party lang din yan, no? Ubusin nyo na. Tara, pa L1 na. L1. Di L1. Kakawa naman yun, puta. Ay, kakatakbo lang L2. yun. Abutan niya. L2. Klaseng yan pre. L2. Tira harap pre. Patirahan nyo pre. Kumabain niya. Putang ina. Takot na naman sila pre. Bridge nyo. Sige, pre. Sige, ubus na naman yan tol. Tulak nyo nga pre. Pasok ka kaliwa pre. Sige, tulak pa. Harap Bagdan. Sige, sagad nyo hanggang L3 pre. Sagad nyo hanggang L3. Sige, try ba? L3 na pre. Ito, harap likod ka. Sige, naparayan tol. Sige, harap likod pre. Sige, pre. Patangin na kahit magtatlong guild pa sila. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Busin nyo. Sagad nyo hanggang L1 tol. Sagad nyo. Tulak nyo na pre. Sige, tulak nyo pa. Kaya ba magreso? Sige, palag nyo. Kaya. Sige, sagad nyo pre. Yung mga namang hindi na reso pre, pag pa L1 kayo. Sige lang, sagad nyo. Tangina, tatlong wave na yan pre. Sige, sagad nyo pre. Palag nyo. Ito pa. Sige, palag nyo pa. Huwag kayo mabulog. Sige lang, palag nyo na pre. Labas tayo. Labas tayo. Tangina, pangatlong wave na yun pre. Sige lang. Tara, papaano tayo pre. Wait lang. Ganda, maganda. Saan yung SG? Wala pang SG. Wala. Naghahati sila, yung Phoenix. Kaya nga eh. L1 nga tayo pre. L1 tayo. Clashing na naman Gagalaw pre. nung bagsik eh. L1 pre. Putang ina. Baba nga pre. Hagdan pre. Ramp image lang kayo. Baba hagdan. Sige, babagdan. Titirahin nyo na pre. Power na pre. Balik tayo pre. Angat na dito. Pulado na pre. Pulan na lahat na pre. Pwede na tirahin itong mga to. Sige, pre. Bridge nyo. Sige, pre. Palag. Hanggang sa may pre. Hanggang sa may daanan to pre. Hanggang pa L2. Sige, puta na. Counter na naman pre. Na naman. Takot na naman pre. Takot na naman tolo. Sige, tirahin pa. Putang ina. Sige, palag pa. Puta, nadidirig na naman ako magparang dito. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Breed pa. Tangina, tatlong wave na naman. Sige, pre. Tatlong kill na naman to. Sige, palag nyo. Sige, palag. Breed pa kayo dyan. Sige, palag. Sige, palag. Casper, para pa-out. Kanya ka namang ace. Wala ka bang out ace? Tara, front mid tayo. Mag-eater ka. Tara, front mid pre. Mag-extreme ka, ano. 8. Yan na, may Phoenix na naman. Pasa mo sa akin. Sige, front mid. Pwede naman yan, putang ina, kills na naman yan. Sa mga hitter natin, tuwan-tuwan na naman sila niyan. 3, 2, 1, pwede yung birahin yan to. Pwede na. Casper, pasok mo sa akin. L1 na pre. Tira harap na naman tol. Tira harap. Setter, takot ka. Pasok ka kaliwa pre. Pasok kaliwa. Sige, bridge. Angat. Iangat pre. Hawak na namin yung kanan pre. Angat na. Sige, palag. Sabi na setter makakil. Sige, bridge. Depth na nga lang to. Sige, palag. Sige, angat pa pre. Palag nyo. Sige, palag pre. Busin nyo pa pre. Palag nyo pa. Sige, palag. Counter natin. Dito pa. Phoenix pa pre. Putang ina. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Busin nyo pa. Sige, break pa nakikita ko pa yung papangalan sa PK pre. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Sige, palag. Pre, yung mga nanon pre. Labas. Yung mga nagpagpangan na mabul pre, labas na. Labas. Sige lang, labas tayo. Saan pumasok Phoenix? May tao R1 tsaka front ah. Ito ako R1 tsaka front. Okay, R1 tsaka front. Tangina. L1 tayo. Sige, L1 na. Pasok L1.
Sige, pasok L1. Paano nga pre, pa L2 nga pre, pa L2 nga, pa L2, pa L2, pa L2. Pa L2. Sige, lakad nyo na yan pre, lakad nyo na yan. Harap na pre, harap na likod pre, harap na likod. Putang ina mo, ipit na naman tayo. Sige, bridge nyo. Sige, palag. Sige, palag pa. Akin pre, my bad pre. Labas tayo. My bad, naipit tayo. Akala ko puta, safe yung andun. Sige lang. Tara, front beat. Front beat sa'yo. Tara pre, regas. Sige lang. Okay na par. Tara pre, L1 na. Sige na. L1 na. Yung clash, sige L1 pre. Tira harap pre. Tira harap. Pasok nga pre. Angat. Sige angat pre. Sige pre nyo. Sige, sagad nyo muna pre. Ito sa may box tulo. Tira sa may box tulo. Tira sa box. Gagawin ni pre kayo pre. Tandaan nga pre. Ano nga perimeter ngayon center pre. Perimeter center pre. Pa L2 nga tayo pre. Pa L2 nga pre. Banggay na natin Phoenix. Pumasok ulit pre. Sige lang. Sige, harap. Sige na, diretso muna L2 pre. Ito, harap na pre. Ito, L2 muna. Sige, ito, bridge nyo. Sige, palag. Sige, palag pa pre. Hindi alam natin ito yung classic pre ha. Sige, palag nyo. Sige, print pa. Sige lang, palag pa. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Hindi guys. Labas. Sige, labas. Sige lang. Entry nga Pag pare. na-clear natin kayo, pwede mo palabasin yan para makapag-isip. Ay, sige. L3. Ganun ginagawa ng Phoenix. L3. Bilis nilang mag-reso. L3. Sige, Pag na-clear nila, lumalabas agad. Okay na par. Tara. Pa L2 na pre. Habol tayo clash yan pre. Clean up na natin to tol. Sige, sagad na. Hanggang L1 tol, Sige, hanggang L1. Sige. Reported tayo ah. Hanggang L1 tol, Sumilip na yan tol, sumilip na yan ha. Tirahin nyo nga pre. Puta baka maunahan pa tayo niyan ha. Sige, bridge nyo. Tira harap tol ha. Hindi tira sa kumpul ha. Tira harap pre. Sige, palag nyo. Tira box tol. Tira box. Tira box ha. Hindi tira back ha. Sige, tira box pre. Sige, palag nyo. Sige, palag nyo. Ubusin nyo pa pre. Sulok ha. Sulok. Pre, sa may box tol. Tingin sa box pa pre. Pre, labas nga. Labas na. Wala nang Phoenix eh. Labas na. Sige, labas. Sige, labas. Papaarawan tayo. Nag-aali ng SG. R1 to Phoenix. Front. Sa front. Okay yan, maganda yan. Sige, regas na. Counted ah. Sige lang. Tara pre, mabul na gago. Ito, clashing na pre. Sa front pre. Ito. Gago ito sa may ano pre. Sa front pre. Huwag niyo pasok. Huwag niyo kakit. Balik nga R1 pre. Bababa na. Harap na likod. Harap na hagdan pre. Dama nyo na rin to pre. Dama nyo rin to SC pre. Sige, palag pa. Takin na tayo pinakosa. Sige, bridge nyo. Sige, palag pa. Nakikita ko pa pangalan nyo. Pumutok pa yung kay kayo. Sige, palag nyo. Sige, palag. Sige, palag. Sige, labas. Sige lang, labas na. Sige lang. Tapak nga front beat. Sige, front beat. Walang flashing. Regas nga talaga. Atras nga portal pre. Atras portal lahat. Atras. 3, 2, 1, harap na gitna pre. Sige na, sagad nyo na pre. Kalat nga kayo tol. Tirahin nyo nga lahat sa gitna pre. Sige, brit pa. Hagdan naman pre. Tutok hagdan. Ito sa may portal pa pala pre. Titira pang hitter natin Sige, brit pa. Sige, palag pa. Sumayagdan angat pre. Sumayagdan angat na pala Hagdan pre. Tutok hagdan pre. Bilog tsaka hagdan pre Sige, brit nyo. Sige, palag pa. Kaya. Putang ina, kaya par. Palag pa. Sige, palag. Natatakot pa ng mga tropa dito. Sige, palag pa. Wala nang AP sa gitna. Puta ina. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Di kaya. Para regas nga lang nyo. Sige lang. Alihan nyo nga pre. Kaya ba mag-ali? Huwag na pre. Huwag nga ma-ali pre. Tara, labas tayo. Labas. L1 pre, tapak L1. Sige, pasok L1. Puta kita, habol tayo doon. Sige, regas. Sige, regas na. Wala pa clashing up pre, puta kita. Sige, regas na. 40. Sige, regas lang. Pre, nag-notip na. Tara na, baba na. Nag-notip na pre. Ito, putang ina, kat nyo. Pre, pa-MF nga tol. Pa-MF. Ito pre, R1 na lang pre. Cancel. R1 pre. 3, 2, 1, pasok nga.
putang ina, pasok nga, sige, balik niya, pasok nga, pre, tira niya harapan, pre, tira harap, sige, pre, putang ina, ubos na naman yung finish, pre. Adyan na to. Sige, balik mo, Box, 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 box. balag niyo, sige, balag, harap Dyan, dyan. ang talabas sa loob, balag na nung putang ina, pre, natapala pa ng mga tropa ating center, pre, sige, balag. Tingin na naman ako. Sige, balag pa. Galing pang Arto, pre. Pre, galing pang Arto, pre. Sila Bengo. Puta, di mo mapapatay, gago. Sige, balag niya. Sige, balag pa. Sige, balag niya. Labas nga. Labas nga, pre, kakain. Labas na. Labas. Tangina, pinesto tayo ng SG dito. Gago, patayin niyo naman ako, pre. Tangina, di na ako namamatay. Kailangan, pre. Pasok nga kayo, pre. Pratbing nga kayo. Tangina, guguling ko lang sa dito. Pratbing. Sige, pratbing, tol. Ha? Pratbing nga. Doon kayo mag-RG. Tapos pumunta tayo ng ano, pre. Pumunta tayo ng R1, tol, ha. Punta tayo ng R1. Sige, punta tayo ng R1, pre. Sige, R1, pre. Pre, nakataligod sa inyo, tol, pag umakit kayo ng R1, tol, ha. Nakataligod yan, tol. Angatin nyo na lahat, tol. Angatin nyo na. Bombahan nyo na, pre. Puta, puro MP na naman yun sa binigin natin, pre. Pre, ito nga ako na, no, per. Sige, agad nyo. Ubusin nyo, gago. Clean up yan, tol. Clean up yan. Sige, balag pa. Sige, balag nyo. Putang ina, puro MP na. Sige lang, balag nyo. Sige, balag pa. Tara nga, pre. Paano nga, pre? Labas nga tayo. Mali na siya. Mali na. Tangina, panganggabanting, puta. Ayaw magbanggaan, gusto anlihan eh. Tara nga, pre, paano nga tayo, pre? Ay, puta. Backbeat. Phoenix tayo, bubugbugin natin Phoenix. Tangina, palita ko, makakas daw ito mga to eh. Sige, regas. Angat okay. Regas. Okay na, par? Puta, na, tara. Ano na, pre? Kaliwang side na. Party. Andiyan pa? Sige, sagad. Lumarap tol. Putang ina. Kala mo kaya paggaan to eh. Sige, palag nyo. Tulak, pre. Putang ina, kala ko pa malakas itong mga to. Bobo naman pala. Sige, palag nyo. Harap likod. Sige, kaya pa binabag nga pa ng mga center tol. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Gago, gusto niya SC, pre. Tangina, kaya pa. Putang ina, dito pa, no. Sige, kaya pa. Sige, palag pa. Lalakas nyo naman pala. Dito, pre, galing pa nga na, pre. Yung sa Meno, Parto, pre. Damay nyo na lahat, pre. Para labas na tayo. Labas. Ito na SG, labas. Sige, labas. Tangina, maiwan dyan, pre. Patay, promise. Bombohor, gago. Tara, pre. Pa-R3. Sige, regas, pre. Parto nga, pre. Takbo nga, Parto lahat, pre. Hitter, pre. Parto. 3, 2, 1, harap likod na, pre. Harap na likod. Sige, Brit na. Sige, Brit na. Kaya ba counterin dyan? Sige, pumunta ka dyan, counter natin, tol. Sige, Brit na, counter na, pre. Sige, pre. Harap na box, pre. Harap na box, gago. Clean up na naman to, tol. Putang ina, kala ko malalong kalaban dito. Sige, Brit nyo. Sige, Brit pa. Nagagalit yung jowa ko. Sige, balag nyo. Sige, balag. Labas ulit. Takina, asarin lang natin. Labas ulit. Pran, ano, pre, backmid. Backmid tayo, pre. Sige, regas na. Tangina, pipikunin lang natin yung mga yan. Bububuin lang natin sa wireless tayo. Sige, backmid. Sige, backmid. Okay na, par. Tara. Paano na, pre? Par 3. Pwede nang banggaan. Di, putang ina, bumangga nga. Sige, braid nyo. Sige, balag pa. Puta na, unahan tayo, par. Sige, braid nyo. Sige, balag. Balag nyo. Ay, gago. May center pa tayo, pre, ha. Pwede pala pumalag to, pre. Kanang side, pre, Kanang side sa may corner, oh. Dama nyo pa Phoenix, tol. Sige, balag nyo. Pa. Sige, balag. Puta, may nag-dive, pre. Tira, labas tayo. Cancel nyo tumatalon sa inyo, mga dito sa likod. Sige na, palabas tayo. Sige, labas. Malawak doon. Oo, malawak. Nice run. Tara. Paano nga, pre? L3 nga. Tangina, dikitan tayo ng ano, Phoenix. Ayan, Nalda. Sige. Tapal nga setter, pre. Regas lang yan, FS, ah. Tara nga, pre. Bababa tayo. 3. Pulan na yan. May Phoenix, ha. Ayan, oh. Toto, pre. Sa ano lang, pre. R2 nga muna, pre. L2 nga muna, pre. Tangina, tira nyo nga itong mga, ano, yung mga gago na to. Tara, pre. Baba na tayo, pre. Baba na may ano, back. Likod. Ay, natapalan, pre. Butang ina. Sige, balag nyo. Huwag nyo napangatin yan, pre. Sige, gago na. Palag po yan, tulo. Clean up yan to. Sige, palag. Puta, nakaangat, tol. Sige lang, palag nyo. Sige lang, palag. Tara, bit. Labas. Sabay sumabog yung sayo. Labas. Clashing dito. Tapak nga backmid, tol. Backmid. Okay, backmid agad, pre. Backmid na. Clashing pa ito. Label pa ito, tol. Sige, regas. Sige, regas na. Pre, babain nyo na nga, pre. 3, 2, 1.
Tara, para backbeat. Sige na, sagad nyo na, pre. Sige, pasok. Yun na lang to, yun na lang to ha. Pasok tol, tangina. Wala na, tangina, kahit tatlong ang guild dyan. Sige, palag nyo. Sige, angat pa. Sige, palag. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Papala na naman tayo. Sige, gago, nakakapatay pa sila. Sige, palag pa. Breed mo kayo. Sige, palag pa. Sige lang, palag nyo. Nakapag-delay ako sa tube ha. Sige, palag nyo. Sige lang. Palag nyo. Labas tayo. Labas. Yung bypass isa dol, binabypass nyo isa, na-out ka ng isa eh. Labas Sino yung tayo. tumatalon sa inyo? L yun, no? Ay, hindi, R ba? L. L yun. L1 tayo. Ipong way tayo. L1. Sige, regas. Flashing doon pa, 3, 2, 1. Takbo na nga, pre. Takbo. Takbo na. Sige, takbo. Sagad nyo. Sige, sagad. Sige, sagad. Tira harap tol. Tira harap. Tara, tira box nga, pre. Putang ina, nag-clean up na naman to. Sige, breed nyo. Nawala na mga slider natin, pre. Sige, breed nyo. Gago na punta ko sa may bunga do. Diba, suwad, pre. Sige, baba nga, pre. Baba. Sige, baba. Balik ka kayo. Dito pala Phoenix. Sige, balik. Sige, palag. Dakot pa rito tol. Sige, palag pa. Angat kayo. Sige, palag pa. Tangina, pala lalabas ko na lang kayo. Sige na, palag. Labas. Uy, nandiyan ng party sa akin. Namatay ako. Sige lang. Backmid doon, pre. Backmid. Tapak backmid. Backmid agad. Sige, regas lang. Then clashing, pre. Clashing pa din yan tol, Clashing pa rin yan. 3, 2, 1. Tara, pre. Paano na, pre? Pa-L3 na. Tira harap, pre. Di nakadakot ng mga tropa tol, Pasok nga, pre. Pasok nga kay kanan, pre. Pasok kanan, pre. Sige, palag nyo. Pasok. Clean up yun, tol. Angat na. Clean up yan, tol. Harap dagdan, pre. Harap dagdan. Sige, harap dagdan, pre. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Harap dagdan, pre. Sige, breed pa. Sige, palag nyo. Labas nga, tol. Labas kayo. Walang tao, pre. Labas kayo. Hanapin natin iba. Hanapin sila. Labas. May idea ko nasan sila. L1 Phoenix. Nag-L1. Sino ba? Kasama o kalaban? Kalaban. L1 na Astra. L1. Private lahat. Paka L1 clashing tol o L2. Nandiyan dyan lang yan. Putang ina. Tirahin nyo man yung Phoenix, oh. Ed mo na. Para sa yung Phoenix pre ah. Sige. Tara, Para sa L1. L1. Dili lang tayo na ito, eh. L1. Andiyan ba? Para sa tol. L1. Di, ano lang to, pre. Isang guild lang to. Sige, tira nyo nga, pre. Reso mga per. Nasa L2 yan, pre. Dili lang kayo, pre. Dili lang kayo para sa makapatay. Tara, paano na, pre. Sagad nyo na L2, pre. Sagad nyo na L2. Sige lang siya, pre. Sabi na, mapag-game lang to isang guild na to. Sige lang. Tira nyo na, pre. Di lang pala nyo. Labas tayo. Dalawang guild yung nasa Phoenix, di ba? Nililito lang kayo ng isa para hindi kayo hindi kayo makakabol sa isa. Hindi natin mabubog yung isa. Private. Okay na par. Pa-laser tayo. 3, 2, 1, pa-laser nga, pre. Laser. Walang flashing, pasilip ko ng L1 siya lang. Ako na pre. Report ko. Pa-L2. L1 yung lad lang L1 ah. Lad lang L1. Clear L1, walang kalaban. Sige, pasok nga, pre. Pasok kanan, pre. Kayo po pumasok. Kaso ba, ay putang ina. Pasok kay kaliwa, pre. Angat kaliwa. Putang ina mo, ibit na naman. Hagdan na lang kayo. Patak na lang sa center, pre. Sige, palag nyo. Lahat ng way, pre, may kalaban. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Kaya pa mag-reso. Sige, palag nyo. Clean up yan, tol. Pag nare-reso kayo. Sige, palag pa. Sige, breed pa kayo. Sige, breed pa. Sige, palag nyo pa. Sige, palag nyo. Di kaya. Kaya pre, kaya. Palag nyo. Pre, yung mga nga, pre, mabul nga kayo, pre, sa L1 nga kayo dumaan, pre. L1 kayo dumaan, tol, yung mga natin na reso, tol, mag-L1 kayo. Sige, mag-L1 kayo, tol, Kiklean up nyo na lang to, tol, ha. Kiklean up nyo na lang to, pre, ha. Sige, palag nyo. Sige na, pre, habol na rito. Damay nyo na SG, pre, oh. Nasa kabilang, pre, nasa L3 ata yung SG, pre, oh.
Sige pa, damay nyo pa. Sige, sa ganyan na rito, pre. Clean upin nyo na tol. Reso mga wala, no? Pero, sige pa ito, pre. Hanggang ano, pre. Hanggang L3, oh. Hanggang L3, oh. Hanggang L3, oh. Sa may bilog, oh. Sa may bilog, pre. Oh. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Di kaya. Palag nyo. Sige, palag pa. Sige, breed pa. Sige, breed nyo. Tangina, masyado na tayo matagal dito. Sige, palag nyo. Sige, breed pa. Sige, breed nyo. Sige, busin nyo nga tol. Clean up nyo nga tol. Di na mahabol Phoenix dito tol, oh. Sige, breed nyo. Ito na pa, mabul na pala. Sige, palag nyo. Labas. Wala nang magreso, ah. Sige, palag nyo lang. Sige, palag. Tara, labas tayo. Uy, labas, Crooks. Labas. Si Pernos, di ba Mga alam nga ni buhay mo dyan, Crooks. Front mid, front mid. L1 pare, Phoenix. Front mid, clashing yan dyan, tangina, SG, nag-L1. Sige, pre, regas nyo. Clashing yan, pre, tangina, mga 5 seconds, clashing na yan. 3, 2, 1, sabi sa inyo, pre, di ba, tangina, habol na dun, tol, habol na. Sige na, pre, habol na. Sige na, pre, angat nga, tol. Kaya, wala. Sige, pre, nyo. Sungkitin nyo lang. Sige, sungkitin nyo lang, pre, gago, naka-upgrade kayo, sungkitin nyo. Tangina, di natin nahabol yung ano. Sige, pre, reso nga, pre. Lahat ng na-reso, pre, pumasok. Pasok sa max, pre. Sige, palag. Sige lang, palag pa. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Meron pa sagdan, pre, oh. Sige, breed nyo nga. Sige, palag pa. Habol nga kayang L1, pre. Habol nga kayang L1, tol. Habol kayo L1. Sige, habol kayo L1, pre. Sige, wala. Sige lang, palag nyo. Wala na. Tara, labas tayo. Ito ka na kayo lumabas, eh. Sige na, labas na tayo. Labas. Tangina, 100 lang lamang nila, oh. Tara nga, pre, front pin nga. Tangina, banggay natin to, pre. Clashing ata, pre. Sige, regas. Ito na naman yan, pre, ah. Ililituhin lang naman yan, pre, ah. Sige, regas na. Pre, pa-L1 na. Sige, pa-L1. Iwan siya tayo isa. Hindi na, pa-delay lang sa kanila. Tara, pre, pa-L1 na. Sige na, pa-L1 na, pre. Clashing, pre. Regas na ito. Tirahan nyo lang, pre. Tirahan nyo alam. Sige, tirahan nyo pa. Sige, delay namin nasa likod, pre, ah. Delay namin yan sa likod, ah. Sige lang. Tirahan nyo lang, pre. Sige, tirahan nyo, pre. Breed kayo dyan. Nalinap nyo na. Sige, breed pa. Yung sagdan, tol. Breed pa. Tangina, gagawak sila to. Sutang ina mo Infernos. Breed nyo. Sige lang, breed pa. Di kaya. Breed nyo, pre. Pasok ka kayo, pre, ng L1, pre. Pasok kayo ng L1 yung mga pre. Mga namatay, pre. Pasok kayo L1, pre. Sige, pasok kayo L1, pre. Pagigitnaan na natin to. Sige, pasok kayo L1, pre. Sige, palag nyo. Sige lang. Habol lang dito, pre. Di kaya. Tangina, Messi na rin, pre. Sige lang, wala bang L2 dito na? Portal, wala. Pwede mo front pin, pre. Pwede mo front pin yan, Front tol. pit lang talaga, no? Sige, front pit na nga lang tayo, pre. Labas kayo. Front pit, tsaka ano lang, L2, puta ina. Sige, pre, habol tayo. Front pit. Sige na, pre. Habol na, pre. Regas lang kayo. Sige, regas. Habol na, pre. Habol na. Sige, habol na doon, pre. Alam niyo yung clashing, pre. Habol na doon. Clean up to, la. Tira harap bago tumulak, ha. Sige na, tirahan niya. Clean up niya. Clean up na. Gago, tungkitin niyo sa harapan, pre, oh. Nasa harap lang, tol, oh. Tirahan niya, angat nga kayo, tol. Angat nga kayo. Sige, angat nga kayo. Saan galing yan? Galing L3. Galing L3. Tira nga, harap nga dito, pre. Salubungin nga natin. Ito, gago, hagdan na lang, pre. Hagdan na lang. Sige, tira hagdan, pre. Sige, nakaharap ako sa ano, pre. Tira hagdan, pre. Sige, dito, Toro, to. Galing na L2, pre, oh. Sige, breed pa. Sige, palag pa. Sige, palag. Kaya boy pa ba kayo? Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Tangina, nakikita ko pa yung mga MP dyan, tol, oh. Sige, palag pa. Labas tayo. Sige, labas na. Sige, labas. 10 minutes. L3. Sige, regas. Sumisilip si Michael sa top, ah. Lupit, ah. Sige, regas. Tara na, par. L2 na. Takil mo, papababs nga ako. Sige, sagad nyo muna, pre. Clean up nyo na yung harap, pre. Sige, sagad nyo. Sige, tira. Puta yun, sige na. Hindi tayo makakabalik, eh. Sige lang. Palag. Labas ka. Ato sa likod ba natin isa? Sa L3. Oh, back mid. Tapal back mid na. Sige na. Tapak na back mid. Sige na, tapak na. Habol tayo doon. Habol na back mid na. Sige, back mid. 3, 2, habol pa yun tol, ha. 1, sige na, pre. Wag. Basag Basta guys, G, basta niya. Dapat pre, gago, tirayan dito, pre. Tangin yung mga gago na to. 3, 2, Pumasok ka. 1. Buwag na baba. Pa-MF. Ito, pre, gago, pre. Pangat na, pre. Tapal. Natapalan, tol. Sige, print nyo muna sa harapan nyo, tol, ha. Natatapalan namin sa harapan, ha. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Sige, busin nyo, tol. Tangin ang kapal, pre. Sige, palag nyo. Damay pa S nyo, tol. Di na kaya, Labas tayo.
Ang bilis mo ubus ng ano? Ang bilis mo ubus ng SG. SG. Kaya nga eh. Lang kasi yun. 31 lang yun. 31 lang ba yun? 45 yung Tara, pre, Astra. paano nga pre? Pa R3 nga, pa R3. Sige, regas. Kasi pa yung front page yan tol ha. Nag-aanlihan yan tol. Sige, tara pre, baba na tayo. Baba na. Tira harap pre. Sige, tira harap pre. Na-counter pa yun tol. Sige, na-counter pa yan. Ito, bumababa. Gago itong mga to. Sige, bumababa pre. Sige, naka-counter pa yun tol. Mga bumababa tol. Mga bumababa pa. Sige, lubos yan. Clean up na naman yan tol. Angat nga tol. Puta, naiirita na ako sa kanila eh. Sige, angat nga. Angatin nyo. Angat. Sige, pre, angat pre. Ready sa SG pre. Ready sa SG lang. Ayun na, galing L3, Ito na galing yung L3. right side. Ay puta, sige na, tapalan pa. Ay puta, tapalan pa nga. Putang ina, sige palag. Sige palag. Sige palag. Tapal po. Sige, tapal pa. Walang mababa to lang. Pareso nga. Nakadelay lang ako sa baba. Sa labas, Nakadelay Sige lang. lang. Tapal tol. Tapal. Gagawin na. Nabantihan lang kayo ng OT oh. Tira OT nga pre. Tira nyo nga. Sige, gago. Di sila makaangat tol. Di sila makaangat. Putang ina. Sige, pre nyo pa. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Tira sa hagdan tol. Tira sa hagdan. Putang ina. Anlihan pre. Anlimab siyan. Sige, pre pa. Ito pa. SG pa. Siyang ina. 2 hits lang ako. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Labas tayo. Ilang palag nyo. Yung mga hitter dyan pre, tumira lang kayo dyan pre. Yung mga nabuhay nga pre, magpaano nga kayo pre. Magpa-party nga kayo. Sige, party yung mga nabuhay pre. Ako, bago mo iwan. R3. Likuran na natin yan tol. Flashing pa yun doon tol, mag-aanlihan. Delay talaga. Paparazzi, wag ka na mag-reso pag alanganin. Paparazzi, sobrang delay. Panglima na yan. Tira baba. Baba na. Dito kaliwang side oh. Putang ina. Na-corner tayo doon pre. Ito sa may hagdan pre. Nakasagad sa portal ha, nakasagad sa portal. Sige. Walang angat. Huwag kailangan angat. Wala mo nang angat pre. Tangan na portal ng Phoenix pre. Portal ng Phoenix. Wait lang. Pag nag-dotip na sa Phoenix yan tol, okay na yan pre. Angat tayo. 3, 2, 1, angat na. Nagkuha na pre. Nag-dotip na. Angat na pre. Tangin ang ganda ng takot ng pre. Sige, nyo. Sige, palag nyo. Tangin na. Clean up na natin itong mga naiwan pre. Di makakapag-portal yan pre. Portal nyo. Arap likod. SG pa to tol. Hindi. Ito. Phoenix down din pala to. Sige, palag nyo. Tapal nyo pre. Sa may ano. Sa may hagdan pre. Sige, palag pa. Sige lang, palag pa. Tara nga pre. Paano nga pre. Pa L3 nga. Baba kayo pa L3. Baba pa L3. Kabila yun, kanan. Sige, L3. Diyan Phoenix. Sige, bangkay nyo na pre. Huwag nyo pababain pre. Sige, wala pang SG tol. Sagad nyo. Sige, alam na SG na nandito tayo. Di ba puta na parang SG pre. Di ba balag nyo. Nakita ko kabila ang side na pre. Sige lang. Labas. Gagawag niyo ako sundan par, putang ina, sinisilip ko din eh. Pinapa-entry ko kasi sinisilip ko lang. Tara, paano pre? Back mid. Dito ata sila eh. Back mid. Dito pa sila. Sige lang pre. Kalat nga kayo tol. Kalat nga. Sige, kalat nga kayo pre. Pwede nga niyan pre. Gago lang tayo dyan pre. Sige, pre. Tira pre. Pabisi, labang tayo yan eh. Sige, paputokin nyo pa pre. Gamitan nyo AOE pre. Ay putang ina, AOE pre. Gago, putang ina. Sige na, umangat pre. Umangat pre. Palag nyo. Sige, palag pa. Sige, palag. Gago na kill pa kayo tol. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Eh, putang ina to. Nakatakbo eh. Tingin ito po na may bilog oh. Tingin bilog pre. Ito pa umangat hagdan pa pre. Putang ina to mga to. Kulit eh. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Yung gago yung mga nasa kanan tulo. Tangina, ubusin nyo na yun dyan pre. Tulungan nyo sa kaliwa. Sige, palag nyo. Sige, palag. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Sige, habol nga kayo pre. Pareso yung alas. Sige, alihan dito. Sige, alihan lamang tayo dito pre. Ito, umangat pre. Umangat. Sige, umangat pre. Palag nyo. Wag ko natapalan pa. Sige, palag nyo. Hindi na pala natapalan. Sige, palag nyo. Labas. Good run. Labas. 4 minutes. Kunin na kaya natin to. Tsaka tayo manggago. Pwede na yan. I-dip na lang natin. Tara, front mid. Kunin mo na dyan, Ri. Tapos tsaka tayo, gagawin na natin sila. Ay, putang ina, mukhang may gagawin muna tayo bago tayo mag-MF. Sige lang. Papalag yan.
Tara, baba nga pre, palaser nga. Palaser. Sige, palaser pre. Pasok ka setter pre, kalawat kanan nga setter pre. Sige, pasok pre. Diretso, rekta mo na ngayon, OT. Rekta mo na OT. Sige lang, nagalaw yan. At saka kabila ka. Sige lang, balik lang. Tira nyo OT pre. Tira OT. Putang ina, sige, tira mo na. OT mo na. Kanan side pre. Kayang banggaan yan tol. Sige, breach nyo. Breach pa. Kayang banggaan yan tol. Sige, huwag nyo tignan yung OT pre ha. Kayang banggaan yan tol. Sige, palag. Reso nga. Reso. Sige, balik nyo. Sige, palag. Ilang seconds pa. Sige, palag. Huwag nyo tignan yung setter pre. Yung OT pala. Sige, palag nyo. Makunan dyan tol. Kayang pumalag mag-isa nyan tol. Sige, palag nyo. Sige, palag. Sige, palag. Puta, labas. Labas. Tapak back mid tol. Sige, tapak back mid. Antay. Sige lang. Wala pa nag-OT no. Pre, mamaya pre, pag kukuha tayo pre. Demolition. Pre, pag kukuha tayo mamaya pre, clear man na natin bago kung ano patayin yung OT. Wag direct na OT. Clear muna, clear. Tara, palaser. Nag-OT FD ha, Oh, kanan nag-OT. side nga. Sige, kanan side pre. Tirahan nyo pre, clean up niya. Sige, tirahan nyo. OT mo lang dyan, pag ano. Sige, tirahan nyo. Sige, tirahan nyo pa. Clean up nyo tol. Clean up nyo. Sige, clean up pa. OT na to. Sige, tirahan nyo. Sige, sila. Ito pa, kaliwang side, Kaliwang side po. Sige, kaliwang side pa, pre. Sige, palag nyo. Sige, palag nyo. Phoenix. Sige lang, 2 minutes. Nakuha. Okay, yan, sige. Sige, yan pre, pa-backmid nga. Backmid. Sige, backmid. Bakmid data yung ano. Backmid. Parang yung ano. Hindi. Backmid. Direkta nyo na nga pre, unahan nyo mag-OT. Pre. Tara, baba na. Tsaka nyo banggayin nyo pag ano. Kapag-OT tayo. Sige, tara, baba na. Rekas nyo si ano dyan, Ray, oh. Tara na, paano na, pa-MF na. Sige na, pa-MF na, pre. Dito. Sige, OT mo. Di makapag-OT yan. Sige, di makapag-OT yan. Unahan mo dyan, Ray. Dito sa likod. Dalawa Hindi kaya. Nakataba. Sige, try mo na. Sige lang. Cancel yung OT, nice one. Dito lang sa atin, pre. Sa side lang natin, pre. Buy time tayo. Dito, pre. Tama lang, pre. Sa tama lang dito, pre. Kanan side, pre. Kanan side. Sige, bridge pa. Sige, palag. Sige, palag pa. Sige, palag nyo. Sige, palag. Pre, ilang segundo lang kailangan natin, pre. Didrip na natin yan, pre. Dito pa, kaliwang side, Kaliwang side, pre. Sige, palag pa. Sige, palag, pre. Sige, atakay mo lang dyan, pre. Para maka-counter yan, ha. Sige, palag. Reso nga. Kaya ba mag-reso? Reso nyo nga. Pusang nyo mo. Pinakasag nyo. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Kuha na to. Counter lang. Sige, counter lang. Hilahin nyo na sa OT. Pre, atake nyo, pre. Oy, puto na. Nice one. Regas na. Seconds. 5. Ilang segundo na ito, pre? Ito ba wala na sa atin na to. Wala na. Atin na. Laser, pre. Tangina, kills din to. Putang ina, busin na naman ito, pre. Gago para maganda yung pagkaka-live nila. Sige, palag nyo. Ito, laser, pre, oh. Kabilang side, pre. Sige, palag nyo. Sige, palag pa. Sige, palag. Ina, kala ko malaki kalaban dito. Ang ginamuki. Ang ina, performance ako hindi nag-command. Ang ina, balik loob lang. Pasok isang EPS. Pasok si Rigor ang OT. Teka lang, may narinig akong Reyna kanina, eh. Yung ba yung Reyna ng B1? Si Reyna. Oo. Nice game! Nakuha na ulit natin. Nilalakay, ano. Astral, no? Reso, FS, Reso, uy. Abo